To puthot mesen apor along thusi neli Karbi arat athengno labangso video selamsi neli puthot neli channel along pipon thulo. Lasi penap abangke Karbi ningkan kimilo. Ilitum aphan arni kemelo. Si labangso aputhaksi neli pini labangso video selamji. Labangso video kaselam pen Karbi arat athengno neli channel achatai along kevan abangke lahelo. Patumi apor neli Diphu dambom un ahut Karbi Kurusar Chingrum Amei thihek pen KKCA, alangli akehai Kurusar Wilson Tisso alangli ahin pen lamthe nangpachinilo je ilitum Karbi ningkan kimilo apotsi Karbi arat do-an atum aphan nangli channel hui pen tame pachini pontha. Jo labangso aputhak neliphan alangli lamthe pachinilo. Si labangso ateng pensi neli labangso video selamsi ilitum Karbi arat athengno neli labangso neli channel achatai along pen pachinilo lapen paklangdunlo. Lasi penap ke Karbi ningkan kimilo, ilitum aphan arni kemelo. Lasi Karbi Kurusar Chingrum Amei thihek pen KKCA asong alanglitum hui pen penap Diphu bus stand alongsi do-an pen chingrumsi alanglitum khei hamphang aphan lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan Karbi Hemprek apharman lapen Karbi solangdo arat hamphang asong do-an aphan alangtum arnam arni ahirjume hangpi ponpo. Lasi labangso kehang ponji along Karbi Honghari pu atum an abangke ilitum apor do-an pen kachetongdun penji aphansi neli labangso achatai pen choningrilo. Lapen alangli ahin pen setame KKCA akurusar ahin pen tame pachinilo. Do-an ke nangpachetongdun petha pusi neliphan pachini pontha lapen choningridun tha pusi neli labangso achatai along pata choningridunlo. Lasi kedam kevang ta tangka poisa alam dokok apotsi penang atum ke kedun thekthe atum ta doji. Lasi kedun thekthe atum tame methang ahem along, nanglitum methang ahem abong enra nanglitum penap ke Karbi ningkan kimi ahirjume khei aphan hangpidun tha, Karbi arat aphan hangpidun tha. Lapen ongdung kachetongdunji aphansi neli choningrilo, apor chipira, peningve apor pen chisikra penap kedamji aphan nanglitum kachetongdunji aphansi neli choningrilo. Thihek pen KKCA asong pen hangponsi kadokave Karbi Honghari atum an setame haladak ongdung atum akurusar chetongponji. Lasi labangso chetongponsi hadak bus stand along ahirjume hangpiji je Karbi akhei Hemprek apharman seta lapen khei hamphang asong aphan lo kecharli kethek kachini Karbi atum ke-ongdungji aphan alangtum ahirjume hangponpo. Lasi labangso ahirjume kehang along iklaivet pen kachetongdun penji aphansi neli choningrilo. Lasi hadak alohi sarpo aman pen kachetongdunji atum lake Karbi Anglong Autonomous Council kachari alanglitum pensi alohi sarpo aman ke chophaponlo. Alanglitum la Karbi Anglong Karbi Kurusar Chingrum Amei hui pen alanglitum chophaponlo. Lasi hadak chetongdun penji aphansi neli choningrilo. Lapen labangso kachetongdun pen along kadokave Karbi Honghari akurusar atum an aphan lapen KKCA kachingrum mate asong arat atum aphan tame neli choningrilo. Lasi ilitum Karbi ante Karbi lo. Lasi neli sungdet, neli boidet, neli akadore dokok setame isivet lo. Nangli akadore do lapen nangli akadorde do, nangli akesung do setame neli ta kesungdunlo. Lapen ilitum Karbi Hemprek apharman pini an setame ilitum akemangpon plengplelang, lasi ta ilitum akesung lo. Si lahai ilitum Karbi Anglong along akesung pen akejokji aphan, akesung pen akejoi kevanji aphan ke nanglitum arnam arni ahirjume hangponnon. Lapen ning ingthur-et pen, ning klar-et pen, ingthirjir pen, Karbi te Karbi, Karbi atum an aphan, inglong aso atum an aphan, ilitum kedo kethak kemesenji, havar hapat kemesenji, inglong arlok, thepai thereng, longku longdang setame, kedam kiju, choklem chodam, kiri karlam, chongda chotelo, hem tun hem the, rong rup rong ro, det along, khei along, kadokave ta Arnam arni pen ahirjume kelongji aphan nanglitum hangpontha pusi neli labangso achatai pen puthot neli ahin pen ta choningridun tholo. Lasi neli masap-o labangso video pen kepachini ke lahelo. Lasi patumi apor Karbi Kurusar Chingri Amei thihek ke KCA kachari mate akurusar akehai Welson Tisso pen ajok nangli channel hui pen tame Karbi arat aphan pachinitha pusi neli labangso channel masap-o a video selamsi nanglitum Karbi arat athengno nangpaklangdunlo, lapen nangpachinidunlo, lapen kachoningri ta nangchoningridunlo, ilitum adet aphan, longri aphan, det cheraikomji aphan, det kapejokji aphan, det kesung pen kejok kelongji aphan ke Arnam ahirjume hangpitha lapen anuttin ahemtun hemthe aphan sitame dhorom matha thepin pen, bhag hepin pen, nanglitum ning aklong ning thir-et pen, adhorom tin aphuthak, adhorom tin ahemtun, adhorom tin asomar, adhorom tin atum kecharli, a-student atum lapen pirthe government along asarvai keklem atum an aphan tame nanglitum Arnam ahirjume hangpiponpo pusi ningthelo. Lapen Karbi Anglong kechari Team Karbi Anglong atum aphan tame, lapen aparta ilitum khei hamphang aphan kachesong kaike ta kesangsepin atum aphan tame nanglitum ahirjume hangpipontha. Lalo, lapen ilitum Hemprek apharman kachesong atum aphan tame nanglitum Arnam ahirjume hangpiponnon. Lalo, lasi do-an ave an setame Karbi Honghari atum an penap ke kachetongdun petji aphan si choningrilo. Un-an bor-itha, lapen labangso video un-an share tha. Lake ilitum aning kehang aphan chot kali, lake kadokave atum aphan setame akemepik alamlo. Arnam ahirjume kehang pulote ilitum ke, itum aphansi ekepaplangpo, itum aphansi ekeparengmeji aphanlo, ilitum kesung an penta kejokji aphan, lapen itum aning kehang anta keplengji aphanlo, lapen kachingthur amo setame ilitum kelongji asarvai dolo, lapen ilitum akhei setame kachingri eklaivet kedoji aphan, la setame Arnam pensi ilitum ke jakong longponji. Kachini aphan setame, kethek aphan setame Arnam pensi jakong longponji. Itum hemtun, itum hemthe, itum asomar, itum ahem, itum arit, itum alongri, itum adet setame Arnam pen akerai pensi itum kejok longji. Lasi abangphutin atum aphan setame Karbi Kurusar Chingrum Amei kadokave atum lapen Karbi Honghari atum an aphanta neli Jiten Phangcho Jyoti hoi pen nanglitum aphan ning aklong pen nanglitum aphan kachiningridun, neli lamthe la-ansi pajut-ik koklo, kardom.